Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа реиҿкаара аҳәынҭқарра аҭоурых узаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Имаҷым аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа рлагала 1941–1945-тәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан. Иара убас рхы иамеигӡакәа рыԥсадгьыл ахьыԥшымразы иқәԥон аԥсуа милициа аусзуҩцәа 1992–1993-тәи ашықәсқәа рзтәи аибашьра аҟны. Аԥсуаа ирывагыланы еибашьуан Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа иреиуаз амилициа аусзуҩцәагьы. Аибашьра адәаҿы фырхаҵарала иҭахеит 42-ҩык. Ахаҵареи агәымшәареи рзы 13-ҩык амилициа аусзуҩцәа атәыла иреиҳаӡоу аҳамҭа, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Урҭ рахьтә хәҩык ианҭаха ашьҭахь. 110-ҩык амилициа аусзуҩцәа аорденқәеи амедалқәеи ранашьан. Дара рылахәын мрагылареи мраҭашәареи ахырхарҭақәа рҟны ицоз ажәыларақәа зегьы. Аџьабаа збаз коллективуп. Аибашьра иалахәыз аҷкәынцәа рацәаӡаны иҟоуп, 300 инарыхҳәаны иҭахаз ирацәоуп. Аџьабаа збаз, иахьакәӡам ари аибашьра ҳа ҳаҿижьҭеи акыр ҵуан, аха иҭахақәаз аҷкәынцәа ыҟоуп ирацәаӡаны. Убарҭ рыхьӡала, ауаа рыхьӡала иҳалшо амаҵ азааур ҳҭахуп. Иахьагьы амилициа аусзуҩцәа рыԥсадгьыл ахьчаразы ашәарҭадара аԥҵаразы амаҵ азыруеит. Ирацәоуп ҳаамҭазтәи амилициа ахь усура инеиуа аҿар. Ашкол саналга аамышьҭахь, абри амилициа, абри аформа зқәҵаны ианызбоз, срыцын, есымша срыхәаԥшуан, сзаҳан уи даҽа, абри аҭҵаара, ахҭысқәа иҟоу, абри ишымҩаԥырго, абарҭ сзаҳан, аинтерес ӷәӷәа аман. Ашкол саналга аамышьҭахь, сҭалеит ашкол амилициеи, саналга аамышьҭахь абраҟа сааит, абра аусура салагеит, ашықәса аус ҳуеит, излаҳалшо ала Аԥсны апорядок ҳаҿуп, ишьақәҳаргылар ҳҭахуп. Ауаажәларгьы хәыҷык иҳацхраар даара ибзиоуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иҳацхраау, иҳавагылоу. Иахьа амилициа еиқәшәоуп ҳаамҭа иақәшәо ҷыдалатәи атехникала, урҭ зегьы русура акыр иацхраауеит. Амилициа аусзуҩцәа еснагь еиԥш хықәкы хадас ирымоу ацәгьоура аарԥшра ауп. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.